Nyabeta. Mando mana tu mungkin kita? Ino yusuransi ta mama. Ipende. Mtoto maana kwenda na mama. Njia inayo kwenda nayo. Aya Nyabeta one nayo kugenda kana yo kumanya inkeria. Tiga tugende n'uyu mino bo. Mondino bangite. Tiga tugende na bitutu gaki. Urende inkeri buyo manye bintu muno tugeta. Ko yule bawo none. Gaki urende bintu nkana. Bintu birinkaga ari byo buye nande ngo ari bintu mbisa reka byangaje oje bana bango tinto na Ona gakiki kimama bana kunya kuruwa. Hakia takubuyana. Chena na arusiri bona ngo ibun stress imbwa. Lakini gagenda umanyiti akanyora abana bomonyoria moino garia bako babwate chombe numanyite gakwana mang'ana akabaongora okongora goko numanyite nga bono mochuyo tingotachana no gutacha bono tari ekiyuka wokioma naro ngachinkana chichae muna bantebetire ndi nache bondi bakabakong'akana na barabo bakanyora ng'a omogaka oria okioma gachagasira kerasire bono chiwesi chikagenda ase chindwari na binto bindi eke chimbarang'akana tari ng'ani ntari kwimukerera iguru okora kende otatiga amadeni abantu babwate nyombwate abantu babwate chibese chiane barabange monto teyo ong'akanire babone ekero okonyora nkukiraiga omusaja maja kore eri gekirite ng'ani gekirite nseiga eri yasinyirunga nake gekwanira nse eri yasinyirunga nake gukora korende amatanga aria emwaka orio kioma naera abana bari mbantebia ng'a gocha kwang'a bari chibesa bono achire korengera ring'a nase nkogenda erinde osininyore bokonyi bondi bono ekero kiyasinyire baba ntebia nko nkai bono ng'a kitogokora mugaka misati nkwana ero kae wengiya sana kobongorora mang'ana bune engonjo okwana buya kama korasinya nonyore to mutienyo ri orang'ana bagwakwane ta mang'ana bwekaina ayo gasaine gokwanaga ekero gonde ng'okioma agakwa nyuma konya atarakwa ngwatebete nabwate chibesa chiao angota achete ochire ntega achikore egasi bono yaikeire bakokuri bono ng'a yora ache ochinyore korurende wakwanira amang'ana amange ng'a mwana ti mwangeti mogaka kiora abeka omwana oye esukuru tamanya ng'a kiagokora esukuru Omanyete nkogwaka ege sakaneke ninjo sense ndomini ayana ababanda bose nko bawoni otigare rai abanko bawoni kwigul mbako again gonja rore tondo gochie duka mate ngogore soda matiabo kwigul ayebweka na yebweka mbwatega nande nan kosomi bakwende university anyano ko boni bakapara mat
Mugambia kwanza kumulirano ilio. Mege subati. Twende. Unywe soda anu mwana umya. Tigana ne machara ayo. Mwezi hivi. 7 Esa ngeli go kwira nini? Nice. Aya ka baka ngobekere sumu. Nyokona utie nayo tigale. Hakiye. Yani abana bambana kwaini abata bona ndagire kare ya rosi gumonta taye kubekwa hotpot tune bikone hello ngakimongina mbuya waigete abantu mbuya barabu ena intumbuya tole naje na igubobe mambi njiragete lakini bona ikirenga mbona ikirega homambi ndora kirende sawa nje ndagotakire sabari ngia lakini na ikire nyomba nage chigubobe sana abana baruge to bokima batigete mesa igoro mbakune getino no gukune chingeni batigete lihiga igoro chioti potingo le tembe geta chinyinge chioti potingo seni sana ono timatina kibata to kokina kora jana bogo joba kwana nje bono mangana yuma tingo na okwana yunayo kubabundisa anda kana ndenda kora mwese nginyo ntakiruba igeria mangana muna yu amakama sawa no mungina nago takire sabari ngia bankwane libonsi abairi abane asante nani Mochiyo ya karota bwati abantu gukira muri abana nabaya none korba kugaiga nganera emichinde nabirega bone ibantu batali aracha kalinda kulire njira tatabukia na matemu naro mambo yote ibata ngambu yocha ake boboko olibuya abo mugusia atebete igo bona yo kabutore ke yinga ke byo kahonia agachaka buya bona ngokora guchibobe uteta ko olibobe nchuko sabakwane noko nandi ngosabera omwana oli mogotu kuna gotenga omwanchete araria mwana te yobwanchete ga nchingu sabanyasa oyo oli guru mwana oli akole school nandi manyabuna gukore school igongo mukani tata chaga api acha korora ise uyu bwangete guteki chukumu amasomi bakakole igongo mute ikole rabo liye nyomba gabo iyero komenya nyumotara nyori ke barua nche nondega nkore chikonda ngwakanire gabo nyomba omenya mwana olita abuna gukore school ga manyomo gaka misali ta ko morona lisori yawe na akanire tigabere ga ali manyana ki no yonenche bweka isata ale ngororo omanyete kero omwana ko manyanga isana hara gusekera ko twale birenge ngatata nekera aimogeti chukumu iso yemogeti chukumu yoko mosomia lakini bona etoli ko twara kerenge ikende gyonsigoro yo mwana tigakore school abere chirandi abere orongore konda mwakanire nka atari gocha ari ikwa ari akore bintu byaye amanyanga isata arengo utakora tigere baba ano manyete ebintu gwakwana n'ebintu bibe naindi ntanje bikoreke bona ekero goteba nga
omwana oyo abere igaria erinde okore chikonda erinde omoe chibese okomokomboere garia ng'a igo yaani omwana oyo amanye ng'aisete iyo abono gwantindikire konde moyo kinya sawa oye eba chike oyo ere mugako chikene kene bwango egere tanyuru egere ta Bawo minto mwana bando ku. Nyabeta.